Buset, felisitas ya kan. Halo, balik lagi gue Encun di review gue. Nah, sekarang gue mau makan makanan Meksiko. Rencananya gue mau ke Meksiko, cuman gue mau makan dulu nih makanan Meksiko. Daripada ntar gue bingung di Meksiko, gue nggak ngerti makanannya apa. Nah, lebih baik gue makan dulu nih. Oke guys, gue mau jajan dulu nih makanan Meksiko nih. Gimana rasanya nih? Oke? Nih, gue makan ya. Buset, makannya gimana ya? Buset, ini kayak makanan opak ini. Buset, iya. Opak singkong ini mah. Hah? Adem ini coy. Adem. Ayo coba kali ya, pakai saus nih, sambelnya nih, sambelnya gimana nih? Oh, bukanya gua nggak ngerti nih. Coba ya. Aku potek WA bodo amat. Buset. Ini rasa apa sih kok? Belum jelas ini. Potek WA. Nggak jelas ini rasanya. Adem-adem gitu sih rasanya. Adem. Iya. Coba yang satu lagi ya. Susah amat sih. Nah, ini apa nih? Bodo amat apotek ah. Rasanya gimana ya? Kurang jelas. Rasanya adem coy. Adem. Nggak ada rasanya. Masa? Beneran. Beneran. Itu ininya kan tomat kan? Ya, ini tomat ini. Tuh, tomat sama apaan gua nggak ngerti juga nih. Nah, ini apa nih? Tuh, sambelnya adem ini juga. Tapi enak ini nih, opaknya nih. Opak singkong. Iya deh. Dagingnya enak nih. Renyah. Opaknya enak mah. Tapi enak sih. Tapi gue nilai cuma 5, kurang bagus, kurang enak bagi mata di mulut gua. Oh iya begini kayak ini nih ya, kayak pizza gitu ya. Tuh pizza. Wah iya bener, copot. Buset, gak ada isinya sih ya. Dagingnya rontok. Ah, punya adem rasanya nggak ada apa-apanya. Gue jelasin ya, di sini ada daging nih, daging cincang. Ini kayaknya opak nih, gua nggak tahu nih. Opak apa-apa tahu nih. Nah, di sini ada tomat. Tomat, wortel, lah kuning ini mah wortel, Kak. Wortel kuning sih. Nah, bukan wortel ini mah. Nggak tahu. Wortel kuning. Bukan. Orang Meksiko makanya begini ya. Nggak ada kenyangnya kalau gitu mah. Ini namanya makanannya dibilang tako apa batako udah tuh. Kayak tako ya sih. Ya udah dah, sekarang gua nggak penasaran ya makan Meksiko ya. Oh, ternyata kayak gini nih. Ternyata dibilang manis enggak, adem, rasanya gurih, ya ada sedikit. Ya cuman gitu doang kan sih. Yang penting gua nggak penasaran. Kalau gua makan Meksiko, gua nggak penasaran lagi. Yang penting gua udah makan makanan Meksiko. Oke, sekarang gua udah makanan-makanan Meksiko. Meksiko nih ya. Kira-kira lo apa dibilang? Kira-kira lo mau gua makan makanan Oh, iya. negara mana ya? Kira-kira lo mau gak, gua mau makanan negara mana lagi nih? Tulis di kolom komentar gua ya. Di sini nih, di bawah ini nih ya. Pokoknya gua tunggu komentar lo. Oke? Sip dah. Gua tunggu komentar lo nih. Oke ya, bye.